عن الضحاك بن مزاحم, Даххьак ибн Музахьимс элира аьлла дийцина. في قول الله تعالى, лекха волчу АллахӀан дешан хьокъехь: ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم. Кхаанний къамел ма ца хуьлу, и цаьрца виъолгӀа волуш а бен. ولا خمسة إلا هو سادسهم. Я пхианний къамел ма ца хуьлу, и цаьрца ялхолгӀа волуш а бен, бохуш долчу аят хьокъехь элира цо: هو تبارك وتعالى, и лекха беркате верг, على العرش, Ӏарш тӀехь ву. وعلمه معهم, цуьнан Ӏилма ду и цаьрца дерг. Кхаанний къамел ма ца хуьлу и цаьрца виъолгӀа волуш бен, я пхианний къамел ма ца хуьлу и цаьрца ялхолгӀа волуш бен, бохучехь дуьйцуш дерг а, цуьнан Ӏилма ду и, цуьнан хаар, цуьнан хазар ду и цаьрца дерг. Ткъа ша АллахӀ ма على العرش, Ӏарш тӀехь ву боху Даххьак ибн Музахьимс. Ткъа хӀара табиӀи ву, цу табиӀинаш юкъахь а тафсир Ӏилманча хилла а ву. ХӀара кхелхина йолу хан цхьаболчара 102-гӀа шарахь аьлла, кхиболчара 105-гӀа шарахь, вукхара 106-гӀа шарахь кхелхина а ву аьлла хӀара. ТӀаккха кхузахь юха а кхоллало хаттар. Ванах Ибн Таймият Ӏабдул-ВаххӀаб дуьнен чу а валале 100 шераш хьалха хилла волу, табиӀи а волу Даххьак ибн Музахьим хилла техьа ваххабист, АллахӀ стигалахь Ӏарш тӀехь ву бохуш?